2 3 4 5 6 sida 6 6 sida ABC macha haiba ma chowa ham nei ko ado capital letter haigana chowa the small letter haigana macha adagi nei mungda khwaidagi ma chowa nei pabung lere macha haigana nang lere nei mungda khwaidi pikpoji kana ne ba khoi mungda pikpodi hello kaigino haija mami aku naga tumi ha